Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Las Noticia pa awe djaweps dieskuater di november. Nos a invita awe dos persona pasobra bo a hala nos atencion cu nan riba medionan social e ta propaganda un sistema nobo di, mi sa cu mi ke yama di spar etcetera, pero nos lo tende mas e rato cu a hala mi atencion y mi a pidi nan si nan tin e indulgencia cu nan por bin duna mas informacion mas tanto posibel. No solamente pa mi, pero mas especial pa pueblo pa comprende ta de ke se trata. Ta un sistema nobo, nos ta bay combersa cu nan y na ora seke falta dies minuut nos lo habri telefon pa abo cu ta scucha por yama y haci bo preguntanan y remarke. Mi dilanti ta sinta. Zuleika Stasi. Zuleika Stasi, sba di dje acompaña pa. Edgerhard. Bon tardi, bon bini seka nos. Danki. Ok. Bitcoins, un terminologia cu a drenta hopi ultimamente den medianan. Ki ta su historia? Anto lei bisa, Boso tin mester warda riba otro. Si mester yuda otro, papia, si mester bisa bisa warda riba otro, pero yuda otro. Asi un conversacion manera den sali caso sta. Bon bon. Si, unda e el a sali? Ok. Mi ta laga Edger contesta e parti aki. Ok, bon, na prome lugar eigenlijk mi ke introduci mi mes prome pa pueblo sa cu ken of ken ta papiando. Mi nomber ta Edger Hart. Mi tin un background di MTS, Elektrotechniek. Mi ta ja, eindstudie den MTS komo technisch gericht. E ta elektro, telecomunicatie, automatisering. Anto einanan mi tin un tiki background di laga nos bisa e mundu di netwerk ku e fiber optic cable ku tur e informashonnan ta pasa via satelite i rònt mundu ku ta konektá tur kòmpiuter ku otro. Anto di djei-nanan e ya e pashon pa ku un tiki digitalisashon. Anto despues di ser a konosí ku e fenómeno ku ta Bitcoin, mi a haña aun mas pashon di lokual ku eigelijk mi a studia na skol, pero ku no tabata un Di mi sterkste puntonan pasobra mi a bai studia eigenlijk door di instrukshon di mi hendenan ku no bo mester studia, bo mester tin un bon skol, bo mester tin bon trabou, bo mester por tin despues bo luga, bo kas, bo kosnan. Anto esei ta e moda ku mi a bin kai riba elektrotechniek i ya mi tabata kier a bira eigenlijk un arte, un pintur, un pintador. Pero ya a wòrdu instruí pa bai den elektrotechniek i einanan mi a studia elektrotechniek. Pero awor aki ku e forma di cryptocurrency mi a haña eigenlijk mi pashon bèk den elektrotechniek ku ta mará mi un tiki mas na e teknologia ku tin awoki pa ku bitcoin i cryptocurrency. Anto djainanan e pashon a lanta ku mi a bai studia mi mes un tiki mas profundo riba e materia aki. I djeinan e konosementu i pashon pa ku e materia aki. Bitcoin, Bitcoin a wòrdu, laga nos bisa kreá dor di un hende ku nan ta yama Satoshi Nakamoto. E no tin eigenlijk un beeld pasobra bo no sa ku ta un hende hòmber, bo no sa ku ta un hende muhé, bo no sa ku ta un grupo, un organisashon. I nan a krea un sèn digital. E ta cryptocurrency pasobra e ta un un kódigo encrypted ku tin hopi number ku sifra ku ta mar'é manera den un blòki ta p'esei nan ta e blòki ta forma dor di e tur e numbernan e ta konektá na otro i asina bo a kria un kode pa e ekis plaka ei virtual. E plaka a wòrdu kreá dor di e hende su nòmber ku mi a bisa ei i. Do ora bo verdeel e e bitcoin den pasobra e ta wordo verdeel den een miljoenste deel. Anto e een miljoenste deel ei paso pa bo haña un bitcoin ta hopi sèn. Awendia un bitcoin kosta rond di 8000 dòler awe ku ta 8500 dòler ban pone. Pero na 2017 bitcoin a yega kasi 19000 dòler pa un bitcoin. Ora bo verdeel un bitcoin den gedeeltesnan chikitu, nos ta yam'é satoshi. Anto satoshis bo por, ya, nos no ta fuerte na saku, nos por kumpra satoshis ban pone. Nos no por kumpra un bitcoin. E no por kumpra katoshi, un katoshi. Anto un balor di un satoshi ta? Un miljoenste deel no di un bitcoin ke men ku ta ban pone si den e kaso aki si bitcoin tabata 18 mil? Ban pone 10 mil, un rond getal 10 mil, anto e ora ei un satoshi ta 1 cent, ke men 0,00001 zes Zes nul achter de tras di komma. Komma, si. Si. Anto asina bo ta spaar bo satoshis nan pa bo por logra yega na un bitcoin. Un bitcoin esun ku a create a krea 21 miyon bitcoin so. De 21 miyon bitcoin ei nan tin un forma di mining pasobra e ta wòrdu hinká den mashinnan manera computernan avansá ku nan ta yama servers. Anto e serversnan aki ta ègt spesialisá pa mine e bitcoin meskos ku bo ta mine oro òf zilver den un mining farm di real. Pero aki den nan bo ta mine te den un manera virtual ku mashinnan manera e serversnan aki. Anto di e 21 miyonnan ku a wòrdu kreá, tin ongeveer un 11 pa 14 mil entre esei riba sirkulashon den sistema. 11 miyon? Si, 11 miyon, paso 21 miyon tin, no? 21 miyon el a krea, ke men esei ta vast, esei no por kambia nunka mas. Esei ke men tambe ku e no ta wòrdu di print mas manera nan ta print sèn. Ke men bo por sigui print mas bitcoin, paso ta esun ku a create a create loke i esei el a keda. Pero kada aña, kada 4 aña, nan tin algu ku nan ta yama halving, pasobra e hendenan ku ta mine bitcoin ta gana sèn dor di mine e bitcoin ei. Anto e dor di mine e bitcoin ei nan tambe ta gana satoshis nan dor di mine bitcoin. Si nochi tin un mining farm ban pone ku un kamer por ta yená ku e computer nei a bezig a mine bitcoin, anto bo a usa hopi koriente pa asina bo por mine e bitcoin, anto asina bo por gana sèn. Sin ke men dor di partisipá dis na warda e bitcoin ei pa e struktura. E hendenan ku ta mine bitfarm, kada despues kada 4 aña e sèn ku nan ta gana ei ta parti na mitar. Ke men atrobe nos a bai yega na 2020, anto de a bula 4 aña ku e ganashi ei ta bole wòrdu partí na mitar, anto esei ta pone ku e sèn su balor ta subi tambe pasobra kada dia e ta bira mas skars. Anto asina bo tin e ora ei bitcoin ku ta drai riba un struktura ku nan ta yama blockchain, pasobra blockchain tabata manera, ya, manera espasio ban pone ku bo tin tur e planetanan, anto nan ta bo por konektá na otro dor di bai, pero nos no por konektá via nan, pero ban pone e ta manera un kos asina pero hinká den e sistema ku bo no ta mira. Anto asina e ta ku e transakshon di bitcoin no ta mará na yun banko òf na yun gobièrnu, na yun kompania eigenlijk, pasobra e ta onafhankelijk en e no ta dependé di nada rondó di dje, nada no por strob'é. Nan a trata así. Hopi hopi paisnan, hopi gobièrnunan, hopi bankonan a trata na frena e situashon aki pasobra e ta bai trese un kompetidor hopi grandi. Dikon? Pasobra e forma di traspasá sèn di un hende pa otro ta pasa den frasenan di sekònde. Ke men si nochi ke pasa mi sèn, mi por saka mi telefòn, e tin un QR code. Otro dianan nos a konosé mas e barcode ku ta e strepi strepi nei, pero den e kaso aki bo ta haña e kuadrángulo ku diferente kuadrángulonan mas den dje, anto eseinan ta yama QR code, bo ta scan e, anto asina bo por traspasá sèn di un pa otro òf bo. Por manda e code tambe, hinca e code den bo wallet virtual, cu ta un un portomoney virtual den bo telefon, anto asina bo ta traspasa cen pa otro. Bo a usa e palabra den ese otro break un rato, bo a usa e palabra hopi bia virtual. Ta bon pa bo splica kiko men virtual. Ke men cu E ta un, e ta un sèn, e ta un sèn ku bo no por mishi kuné, no? Ke men, e ta hopi straño. Sí, manera, manera mi a bisa prèt ayera paso mi tin bia mi ta trata na splika mi tata tambe. Anto e ta moeilijk pa por ta un hende komprondé dikon e sèn ta virtual, ku mi por mishi kuné, ku mi por hasi nada, ki mishi mi kumpra kos kuné. Pero el a nase òf eigenlijk el a kuinsa den e mundu di gaming. Gaming ke men e e parti di muchanan ku ta hasi uso di laga no bisa weganan. Anto den e weganan aki bo por Bo ta gana kumpra punto. si bo por gana punto anto nan yam'e tokens Si es korekto. òf nan si e ta e ta un crypto eigenlijk pero no no tabatin bitcoin No, ainda. no. E gaming tabata hopi interesante anto kiko a pasa muchanan tambe awendia Tin ora a fia mama su credit card cu cone pa cumpra skinsnan of cumpra of cumpra cosnan virtual den e mundo ey. Ah, si? No chi su su Sí, su nietunan PlayStation. un fia e credit card ainda. No, mi shi mi credit card esta. Ah wel, watch out bo. Anto nan ta cumpra, laga nos bisa, paso den e weganan aki, Bo ta haña, laga nos bisa, bo avatar ku nan ta e ta un e ta un hende ku aba skohe, ku aba forma, aba aba create. Anto bo ke skins, bo ke por ta manera nan a yam'é make-up, makiyahe, pa bo bo tin extra paña, extra auto, extra skopet ku bo ta kumpra pa ekis kantidat di token. Anto si bo si bo ban pone usa e credit card pa bo por Tin e cash ey, laga nos bisa den bo den bo plataforma cu bo e gaming virtual ey, anto eri bo ta cumpra token cune, por ejemplo bo ta coge echt e dollar of e euro, converte na cumpra token, anto e token ey bo bay cumpra bo skinsnan cu bo usa den e wega. Anto esey ta e mundo virtual cu ya como hende grandi. Bo no a kustumá kuné pasobra straño kon awendia ya kasi tur mucha a den e telefòn a hungando weganan, pero tin di nan ku sa ku nan por gana sèn kuné, pasobra tin weganan ku bo por gana sèn, ke men kue e token ei bo le konvert'e na dòler òf euro, noem maar op. Anto, pero. Laga nos bisa 90% ta dis pa E wega. e wega, pa have fun. Anto ami fe chikito ya mi no gusta hopi e weganan virtual ne pasobra nan kita hopi tempo di bo. Anto ya nan bisa tempo ta oro pero awendia dor ku nan a mira asina un merkado grandi den e mundo ei nan ta hasi uso di e e plataformanan aki pa gana sèn. Anto bo por komo komo hungando wega bo por gana sèn awendia tin youtubersnan tin muchanan ku a bira ke men ku tin esei komo trabou ke men ganando miyones i miyones di sèn dor di promote e kompanianan aki ku a traha e weganan aki. Ke den ta diferente kos bo por hasi den e mundu virtual. Den e mundu virtual i tambe di cryptocurrency ku a nase e ora ei ke men un tiki di djei bandanan den gaming ei anto despues e ora ei el a wòrdu created anto despues di bitcoin a nase mas di 2000 cryptocurrency. No comprende. Awor kon kon ami ta hasi yegi nan? Ki mi tin ku hasi pa yegi nan? Bon, nos tin un kompania ku yama Success Factory, ku nos ta representá Dekcoin, ku ta henteramente otro for di e Bitcoin, pero praktikamente mesun método. Solamente e Dekcoin nos no ta huz'el manera e Bitcoin ku nan ta huza pa trade, sino nos ta huz'el ègt na el a wòrdu kreá pa wòrdu usa komo sèn, fiat money. Anto nos tin diferente paketenan ku bo por kumpra ku bo ta haña un ekis kantidat di coins. Un dek coin awor aki ta 44 sèn. Te ku siman pasá e tabata 41. El a subi kaba? Sí. Pa kada 10,000 hende ku afiliá, ku bira miembro, e ta subi ku un sèn. Anto ta basá riba e hendenan i komersiante, pasobra ta p'esei e coin ta. eksistí tambe pa bo paga kuné. Anto nos ta aserká komersiantenan hasiendo nan tambe konsiente ku mundu ta digitalisando i nos ta bai pa crypto currency. Anto pa konsientisá tantu e miembronan ku ta nos i e komersiante, hey, nos tin ku hasi algu promé ku ta lat. Awor aki e ta 44 sèn. Pero poko poko e ta subi. Sí, aki tres, sinku aña por ta el a yega un dies euro. M'a komprendé. Anto kiko awor? Bo por kumpr'el? M'a komprendé. Dus ta p'esei nos ta konsientisando nos pueblo awor aki pa Nan ta konsiente kiko ta pasando den e mundu digital i pa nan kuminsá tiki tiki awor ku tin e oportunidat. So antes Bitcoin tabata dies sèn, wak kuantu e ta awor aki? Ami ke pèrdè gangei mas. No, mi a komprendé, si, si. Mi sa ku Nochi ke keda atras, pero ami si no ke keda atras. Mi a komprendé. Anto esei nos ta hasiendo. Anto debí ku esei Global Entrepreneur Week tambe a aserká nos pa asina djaluna awor nos habri E siman ku nos workshop of charla over di cryptocurrency kesena, anto ya, nos ta bai purba konsientisá mas hende ku ta posibel pa. Pero si bo ta skucha mi hoki, pakiko mi no mester bai bisa en banko, dus pa bo duna mi ventaha i bai den e sistema di bitcoin? Kosan bo sa yuda otro. Si, si, no, no. Wak. No ku bo no ta hiba bo sèn banko, laga nos pone, paso kon ku bai bin banko nos mester por traha hunto ku banko. Ke men e ta un kuestion di esaki si anto esei no, anto ni vise versa. Ami ta kere ku ya dor ku banko ta pèrdè un parti grandi di e bolo ei si dado kaso mayoria hende bai hasi uso di dje, pero e mester ta man den man, konhuntamente. Ke men traha eigenlijk pa duna e husadó e benefisio ei di tin otro métodonan. Anto dikon otro métodonan ku ta fasilitá bo pero tambe skapá bo sèn? Pasobra mi sa ku manera den kaso si nochi tin un yu na Hulanda anto nochi tin bai manda laga nos bisa sèn p'e. Bo tin manda mil euro p'e anto bo tin bai hasi un deposito na banko, banko kobra bo pa depositá e sèn ei, despues nan ta kobra bo un fee atrobe pa manda e sèn ei, despues nan ta bole warda un of dos dia, 48 ora, pa e sèn por yega Hulanda, anto asina ei e hende bai kobra e sèn e ora ei, anto. Aya tambe ta kobra ora belante. Si, i kisas tambe puntr'é ta Di unda el a bini. Di unda e sèn ei a bini. Korekto. Ku tur e e kosnan ei hinká den den otro ei, e ta hasié moeilijk i karu, pasobra e feenan ta hopi supstansial. Korekto. Esei a pone e ora ku e cryptocurrency bo por mand'ele pa tiki sèn, pasobra si bo manda por ehèmpel mil dòler na cash, si ta euro atrobe kisas nos mester ta converte di dòler pa euro akinan atrobe bo pèrdè un tiki sèn. Pero ora bo a manda e sèn ei kisas bo a manda mil dòler bo Perde sigur un 50 dollar nei riba e mil dollar kun ta mas. Si ta via banco. Si ta via banco. Si, ok. Den e caso aki si ta via cryptocurrency por ta bo paga rond di 30, 40 cent pa bo por manda e mil dollar ei. Anto e ta yega den fractie di seconde. Ke men den dos seconde E shon a ku e aya banda e. Aya banda nan a ricibiele. Nan kobo di. Ora ku e risibié ayananan, tin hopi kaminda ku pasó dor ku ta na un pais moderno ku bo por hasi uso di dje via bo telefòn mes. Ke men bo di no di bai sak'é na fiat otro kaminda òf pon'é riba bo Visa òf Mastercard anto bole pa nan bole kobra bo e feesnan atrobe pa bo bole sak'é atrobe komo fiat. Loke ku a pasa e ora ta ku tin ATM mashinnan ku. Den paisnan ban pone avansá, desaroyá, kaminda ku bo tin ATM mashinnan ku bo por yega ku bo telefòn gewon, ku bo number di telefòn, ku e QR code, scan bo QR code den e mashin pa rainanan, anto e mashin a duna bo cash back. Esei ke men ku si nochi ta tin manda ban pone mil dòler, anto mester la dura dos dia pa e sèn ei yega Hulanda, awor aki e sèn ei por yega den dos sekonda. E tainanan, e por bira bai na un de ATM machine ei, lanta e sèn cash back, anto bai hasi loke ku ne ke hasi kuné si nan no ta tum'é den su telefòn. Pero si e E ta wòrdu akseptá na e lugá mes, den negoshi, na na kualke kualke Pero si sitio. no tin mashin, unda mi por lanta e e mil dòler ei? No, ke men bon tin no di lant'é no, pasobra ban pone nochi a bende ban pone paña den Amsterdam. Ok. Anto nochi ke paga ku bitcoin òf paga ku degcoin òf paga ku un otro cryptocurrency ku tin por ta ku nan ta aksept'é. Ok. Anto e ri bon tin no di lanta cash. No, bo Pa ta pa. yega paga gewoon ku bo telefòn. Ok. Anto esei nos a mira a pasando hopi na China. Si nos bai mas avansá atrobe paso Merka a keda hopi atras mirando teknologia, mirando desaroyo di paisnan ku tabata muchu mas atras ku Merka, awoki a bai laga Merka manera shen bia mas dilanti ku Merka. Anto ku ta p'esei ami kere ku aki bandanan e no ta asina en ainda paso Merka no ta hasié den gran eskala. Pero si nos mira China, China a hasié den gran eskala ku praktikamente no tin cash mas riba kaya. Esei a pone tambe ku no tin hòrtamentu mas manera zakruisnan ta pasa dal den hende si. Bo ta haña esei mas. Anto esei a a skapa hopi delinkuensia pasobra bo ta bai hòrta hende su telefòn tampoko paso promé bo mester por ta bo scan di bo dede òf bo face recognition òf bo mester su kode ke men tin asina moeilijk pa bo por yega na E esei. protekshon ta grandi. Anto si i e ta skapa eigenlijk hopi hende pasobra bo no ta kanda ku cash mas den bo sako. Esei eur na ban pone si nos bai bek riba Hulanda bo por yega eur hasi uso di e telefòn den un lugá pero si no tin e posibilidat ei eur bo buska un bitcoin machine riba Google bo bai gewoon Google Maps anto bo primi bitcoin ATM machine anto e mustra bo un puntje riba e mapa tur kaminda ku tin un di e machinenan ei. Ok, ke Europa, Hulanda, Sí. tin e machine ei kaba. Sí, sí, Aruba tin, Kòrsou mi no sa ku tin, pero pa mi ku Aki no no, tin, aki aki na Boneiru no, tin na no no tin, tin, nos ta trahando duru riba dje si pa nos por logra haña unu mas pronto posibel, pa asina por kustumá e hendenan ku tin un otro un way. No komprendé. Anto bo por yega tambe ku bo cash, ban pone nochi ke manda e ora ei bek e sèn, nochi na Hulanda, pero nochi ke mand'é liye Boneiru, un tin un tin chèns pa bai pasa via e transakshon di banko ku hasi kiko ku numero ful e prosedura ku bo tin tuma ei, nochi ke p'e sèn yega mesora. E ora ei yega ku ne cash, hink'é den e mashin. E mashin a guli bo cash e ora ei, anto e duna bo e ora ei e X kantidat ku bo a hinka na bitcoin. Ok. Anto esei bo bole pas'é over ku e sa ku un code atrobe, anto bo a scan e code riba bo telefon, anto esei bo a hasi shup, Mand'é ul Bonaire bek. mand'é atrobe. Ok. Ke men vice versa, di Ok. tur dos manera e bai. Un pregunta ku mesora ta drenta mi kabes. Bankonan ta bou di supervishon di un outoridat grandi, den e kaso di Banko Sentral. Esei ta pa garantisá ami komo kliente ku mi sèn ei den su riesgo di bai pèrdí ta no no ta imposibel, pero e ta hopi limitá. Ki ta ki garantia nos mi tin ora mi mi kumpra bitcoins ku mi ta pèrdé? No, e wallet ku bo tin, lokual bo tin den dje ta di bo. Niun hende no por Yega na dje. Ke mi ke mi un momento dado mi por mi por e wallet por bira bashí pasobra ta di mi ta. Sí. Ta mi so por saka selfie. Bo so, bo so tin e code. Anto tin hasta por ta ku bo no tin nodi ni tin e code skibí un kabe den un kaminda. Sí. Pasobra por ta nochi tin un hende ku a keda kòrda Sí, bon. sí, sí. Anto bo por kòrda sierto frasenan. Caminda cu ta bo so sa e frase na e nan contesta. Anto asina abo por cana cu bo cu bo cu bo code den bo cabes cu yun hende no sa, yun hende no por habri e, nun hende no por drenta den bo bo wallet, niun hende no por kita bo cen fe bo. Ke mi riesgo pa mi perde mi cen ta nul. Nul, si, nul. Bo perde bo telefon? E ta e e e ta, ban pone asina aki, e por ta, laga nos bisa, depende atrobe na cua wallet bo a create, paso e wallet a mara na hop, tin hopi compania cu a duna e posibilidad di bo create un wallet. Atrobe si bo create bo walletnan na companianan serio, Bo risico ta nul. Ken ta ken un e lista di e compania serio nan serio dai ta? E Wat e lista di e Si, si, compador? ke men companianan cu bo por bisa a cuminsa fei den comienso cu e si fei scratch den e business aki. Ah, ok. Anto tin di nan cu bo ta mira tambe nan nan procedura ke men ki con nan a haci build up y kico mas tur nan tin, anto asina duna bo e confiansa cu e compania ta un compania Serio ku bo por warda bo sèn na dje. Ma les un kaminda ku mi mi sèn por bira 140 por siento mas di loke m'a pone. Kon esei ta funshoná? Òf lè mas, yo tin mas simpel. Hasi manera ami ke bira miembro, asina asina mi tin ku bisa miembro? Sí. Sí. Miembro di Bitcoin of Des, ta kiko mi tin ku hasi? Kon aserká nos anto nos. Sí, mi ta komprendé, pero dame prosedura, mas aserká bo sa kiko, mi tin ku yena un papel. Ta aserká nos, ta bini ku e ekis kantidat Di sèn. di sèn, anto nos ta gewoon drenta sistema, sign bo op. Oké. Bo ta haña bo username, bo password, ku bo mes por beheer tur kos di bo dashboard. Ke men despues di ku bin duna bo e sèn, ku bo a hinka, bo a sign mi op, e kos a bira di mi. E ta Bo di bo. sran ta di bo, bo tin nada di haber mas ku e ora? Úniko kos ku nos ta hasi ta coach bo, train bo, pa asina bo tambe por yega mesun leu ku nos ta yegando. Oké. I esei ta eigenlijk den e kompania. Sí, sí. Pero fuera de kompania bo por sign up gewoon den bo telefòn awoki sin tin afiliá na yun kompania. Bo mes por, sí. Bo mes por bai gewoon download un app. Sí. Anto e app ei ta un wallet. Anto bo a create bo wallet. Anto dor ku nan tin un algu ku nan yama KYC, Know Your Customer, kaminda ku bo tin ku identifiká bo mes pa bo asina nan por sa ku ken nan a deal. Ok. Pa asina tin un seguridat ku ta un ta ku labamento di sèn pa bezig kuné òf kosnan ilegal. Sí, anto. Ora mi a yega serka bo tin eksigí un mínimo di sèn ku mi mester pone? E bedrag mas abou ta bintisinko euro. Euro? Sí. Bo ta papia na dòler? Pasobra e kompania ta traha ku euro. Si mi konverte na dòler, e ta sali mas o ménos 30, ku e gastunan mará na dje, un 38 dòler. Ke mínimo mi inleg mester ta, ta bisa 30 dòler. Sí, korekto. Anto ki mi ta sigui hasi despues? Sigui sigui pone serio ei? Ta depende na nochi. Ta keda kumpra coins, hasi nan mas tantu. Tin e posibilidat tambe ku bo ta bisa no, mi ta aktivo, mi ke pa mas hende sa. Bo ta bisa bo Cho, si. Juancho, Sara. Ken ku ta, bo ta bisa, nan ta hañ'el interesante, hey, mi tambe ke join. Nan ta join, kada bia ku nan join bo ta haña un ekis porsentahe di komishon. Riba mi, pasobra ta mas introdusí nan. Si, anto tur djaluna bo ta wòrdu pagá. Esei ta e mouth of mouth reclame, no? Caminda cu e compania ta beloon bo pasobra bo ta haciendo promocion pa e compania, creciendo e compania, anto e ta beloon reward bo back como e pago ei pasobra bo ta papia over di e compania y introduci e compania na mas hende. Anto mi ta keda punta den praktijk door awe pasobra door ku mi den wak mi ta bobo den un por ta asina ku si mi debe Feliciano e tambe ta bitcoin mi yega bay paga anto e code ta bisa no no tin fondo. No pero eri bo mester por sa ku bo wallet ta bashí. Ah ok mi ta mi ta haya sa si. Si bo ta mira el. E ta funciona meskos ku un check. Si nochi tin tempo ta download un wallet mi ta hasi un prueba. Si? Si. Feliciano bo dice? No, esaki ta wòrdu created, laga nos bisa por nada, ke men atrobe e tin un X kantidat di sèn den su wallet, anto e ta pasa, traspasá e sèn ei pa bo den nochi su wallet e ora. Pero e, atrobe e diferensia ta ku nos tin ku distinguí kompania ku tin hopi, anto Bitcoin ku no tin kompania mará na dje. Anto e Bitcoin ku no tin kompania mará na dje tambe nochi por baha mesun kos ku ne baha e e app di su kompania òf di nos kompania bo pone Success Factory pero bo por download otro appnan tambe di Bitcoin anto gewoon baha Si ami manda bitcoin pa nochi, mi por bira manda sèn gewoon na bitcoin pa nochi den un fractie di seconde. Mi ta kere si nos usa bo telefon pe wak kon liye ta pasa so. Si mi tin ku delete cierto apps nan anto mi ke ta muchu yen. Si. Si un telefon chiki mi ke. Mi mester spar bo ku bitcoin mi kumpra nobo. Anto ta great pa kompanianan sa ku nan tambe por registra. Pero pa companianan registra ta completamente gratis, no? Ok. Nan no tin nada di paga. Ok, dan tin cu boso ta bezig einan. Si mi cu e Boneiru, pero nos nos na Boneiru nos ta. Con popular e ta caba? Kico mi por haci? Si, ki, si, un auto ta da. Ki mi por haci aki na Boneiru caba cu Bitcoin? Tin companianan cu ta acepte caba, etc. E loke cu a bira hopi in Ta ku Si wak E ta skene Skene Si ta bo kode Si Si ta su kode Awor aki mi ta hinka e kantidat E ta. ta mandando. E ta bezig ta update. El a bai kaba. El a bai kaba. Ke men e mester mira den dje ku bo a manda Sí, bitcoins awor fi. aki receive. Sí, ok. Sí, sí, sí. Sí, korekto. Pero en todo caso, no, mi a puntra bo, e kon kon su su situashon ta na Boneiru kaba? Kompania ku mi por paga Sí, kuné? Lo próximo no ke men laga nos pone kiko a pasa ku online business a bira hopi bekend awendia. Bo por hasi online business den tur sorto di forma. Kaminda ku esun ku ke hasi casino online por usa casino online tantu ku bo credit card òf bo ta convert bo credit card money ku ta fiat convert e den bitcoin òf otro cryptocurrency nan. Casino bo tin hendenan ku ta kumpra paña of productonan pafó di na China, na Zuma, si, Shopify, whatever cu bo por haci online. Pero tin e posibilidad tambe cu bo por afilia na companianan caminda cu nan ta duna bo un X cantidad di por ciento riba e cen cu bo ta spaar. Anto e e companianan ey nan ta hopi. Nan ta hopi caminda cu bo por Pone, laga nos pone shen dòler, anto den mitar aña nan a duna bo 30 prosènt bèk riba e shen dòler ei. Ke men ba haña shen dòler bèk i ba haña 30 dòler di ganashi. Awor bo ta bole kue e shen 30 ei bole reinveste òf nos a bisa compound, e compound effect ku Albert Einstein a bisa ta eighth wonder of the world. Bo por bole reinvest bèk esei anto bole haña 30 por shento mas riba budget, kaminda ku lo bira rònt di 65%, bo a bole create atrobe otro entrada. Anto asina bo por sigui hasi e tipi businessnan aki, pero tin hopi di e businessnan aki ta high risk. High risk den e sentido ku hendenan gusta nan pasobra bo por haña bo return on investment bèk rápido. Anto. Dor di haña return on investment bek rápido, bo e ta bira aantrekkelijk pa bo por hasi tipi business aki. Pero bo tin ku semper kòrda ku e ta un high risk pasobra bo no sa ki dia un kos por bai malo ku e kompania, anto pone ku bo plaka tur a keda ei den nan, anto bo no por yega na dje. Ok, ei si tin un riesgo to. Sí, paso Kada kompania tin tin ku karga nan responsabilidat i nos nunka no sa na tin ora nada no ta pa semper ku manera nos a bisa ku bo no sa nunka kuantu risiko tin ku por ta nèt na e momento ei pero e ta mas antrekkelijk si ku si bo bai laga nos pone un kasino anto praktikamente tin ora bo a bisa fifty fifty pero mi a kere mas eighty twenty kaminda ku 80% bo tin sigur ku bo a pèrdè bo plaka. Kumpra number. Hopi hende kumpra number, hopi sèn na number tur dia, kaminda ku atrobe bo bo margen di di ganashi ta ta hopi tiki, kuantu bo tin bia pa gana por ta un bia den un aña, anto bo a kumpra tantu. Bo kans bo kans bo reken hopi hopi si. Anto esei a pone ku E forma di e negoshinan aki a mas antrekkelijk pa bo hasi pasobra atrobe bo a bezig a build up riba netwerk. Anto ta p'esei nos a hasiendo, nos a hasiendo netwerk marketing of nos a yam'é tambe multi level marketing dor di forma bo struktura di hende bou di bo kaminda ku bo ta hasiendo un trabou hañando komishon i tambe e sèn ku bo a spar hañando interes riba e sèn ku bo a spar. Anto e sèn ku laga nos bisa nos pone e mesun shen dòler ei na banko, e shen dòler ei nos a haña sero punto sinku prosènt pa aña. Sí, pa aña. Ku ta sinkuenta sèn riba bo shen dòler. Den un aña. Awo, mi sa, pero si si no haci ke risca e shen dòler ei paso hopi bia ba bai un ba bai un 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 luga ba ba come ba bebe ba ba cumpra mil dòler na klapchi fin aña bo a whatever cumpra un cos cu no ta necesario awo dicon why not try out un shen dòler anto bo sa cu e shen dòler ei a bira den un aña 60 pa 65% bek. Plus si mi buska mi buska. Plus si bo buska cliente bo ta haña comishon anto de comishon ei facilmente bo por biba de comishon ei ta locual cu nos ta haciendo cu nos por biba di e comishon cu nos ta hañando. Ok bo sa tin laga nos yama nan modelonan pa hende por mira nan e duna un ehempel aki mi ta bisa bo a bisa shen pero si bo bo pone mil dollar ki su rendimiento ta si bo pone 5000 dollar ki su rendimiento. Boso nan tin e modelonan ei tambe? Sí, sí. Ok, ke mester ta, e ta pone nan Sí. mira ki nan por hasi kuné. Sigur, sigur. Por ehempel, si e ke kumpra un outo. Via Bitcoin, un ehempel mi ta pensa, e por spaar dos aña yega su su 15.000 dòler. Sigur, Si el sigur. a pone 5.000, Sí, sí. en bes di bai down payment o paga tiki tiki, e ta pone 5.000, Pero, warda dos bo aña, tin e kisas si tin 15.000 dòler. Ta p'esei atrobe ta bon pa bo konosé mayoria kompania òf Kaminda ku bo bai invest bo plaka pa bo ta bon na altura di kon e kompania ei a drai. Bo sa no duna e guia ei? Sí, esei nos a hasi, Esei ta esei ta nos boso trabou. trabou, Esei ok. ta esei ta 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 rekompensá nos pa e trabou ku nos a hasi. Anto ami hasié ku mil amor, mi a bisa tur hendenan ku join bou di mi, bintikuater shete bo por tuma kontakto ku mi, lanta mi fe soño mi mardugá, mi ta yuda bo. Ma komo di? Pasobra mi sa ku kiko mi a bezig kuné, anto dikon mi a hasié pa un long term investment ku mi por yega na mi financial freedom mas pronto Mas posibel. posibel, korekto, ok. Si e e e un ehempel ku abo tin. Si, korekto. Ok. Pero bo tin atrobe e diferensia ku tin plataformanan manera Bitcoin kaminda ku e ta fluktua. Anto si nochi a kumpra un por ehempel ora ku Bitcoin tabata haltu ban pone na 2017 nochi ban pone ta Kosta 17.000 dòler, anto nochi a bira kumpra un bitcoin e dia ei, 17.000 dòler. Anto el a fluktua yega awoki te na 8.000 dòler, esei nochi ke mena mas ku 50 por shento di nochi su sèn a bai pèrdí. Awo e tin risikonan haltu, ke men e tin e tin risikonan ta no ke men benefisionan ku si e bai haltu anto ke bira 50.000 100.000 dòler, bo liña ta na awa, bo si awo. Kiko a pasa den e diferensia entre otro plataformanan ku ta drai riba Bitcoin òf e plataforma ku ta Success Factory ku ta drai riba Dagcoin? Dagcoin no ta drai riba trading, riba kompra i benta di e sèn ainda. Dikon? Pasobra e kompania aki a drai riba un struktura di forma lidersnan pa Pasa trobe e mouth of mouth reklama ei, anto krese e kompania ku e antal hendenan. Anto manera Zulaika a bisa awor kada 10.000 hende ku drenta den e kompania aki, e coin ta subi ku un sèn. Esei ke men ku siman pasá mi a kumpra 25 euro na coins, mi a haña 67 coins, e siman aki mi a kumpra 25 euro na coins, mi a haña ménos, mi a haña 50 i algu coins. Pero. E kompania aki, dor ku e tin asina tantu liders rònt mundu a kreando, formando, i e lidersnan a wòrdu rekompensá bèk ku rekompensashonnan haltu dor di yega na rankingnan manera oro, platinum, topaz, rubí, diamond. Korekto. Anto asina e kompania ta rekompensá bo bèk i asina e ta hasié antrekkelijk Pa bo por traha pa un kompania asina. Mi a komprende. Pero eigenlijk mi ta puntra e pregunta kon hasi bo ta, so segun e bon kontesta mi. Oké. Na Boneiru, kiko mi por hasi ku e fuera di spar awoki? Si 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 kontesta mi. Fuera di spar, mi mama trese, mi ta mi sè, mi ta mouth to mouth, kiko mas mi por hasi na Boneiru ku ne ora aki? Awor aki aktualmente nos no tin un kompania registrá. Ku ta tuma, Ku ta tum'é, esei tambe ta un ainda. parti di boso marketing ku boso ta bezig Sí, oké. korekto. Nos ta bezig pa haña mas kompania pa asina e miembronan ku ta den por hasi uso di e coinsnan. Oké. Pero fuera ku bo ta haña e parti di komishon, training ku tur eseinan, loke por hasi, manera Edgar a splika, bo por kue bo coinsnan manda riba bitcoin bijvoorbeeld, anto djeinan bo ta convert. Sí, ku Hasi bo por euro hasi. of dollar. Sí, ku Anto bo e por. euro of dollar ei bo por mand'é na un banko virtual online kaminda ku euro ei e ta converte pa bo, e ta kobra bo un tiki sèn, pero e ta bot'é sea riba bo kuenta di banko Sí. of e ta bot'é riba bo credit card. Ok. Ya si Anto tabata ora, duna anto, instrukshon. sí, tabata duna instrukshon. Anto ora ku bo yega ku bo credit card Paga, laga nos bisa pa saca un auto, cumpra un cas, noem maar op, whatever, e ora bo ta usa fiat, e ora bo ta usa dollar of e euro. Ma como deu? Anto ta bo a dicidi kico ta e posibilidad mas miyon pa mi por haci uso di cen y ke men for di djawor caba mi por haci uso di bitcoin of degcoin door di Spaar nan, yega na ekis kantidat, konverte, hasié euro òf dòler i saka mi plaka na un ATM machine gewoon, pero kòrda bon banko a kobra bo un ekis kantidat, anto kada bia e e si bo keda hasiele e ta e ta e ta anke ku si bo tin hopi sèn bon ta main kisas, pero si bo tin tiki sèn mi ta kere bo a bai laga e fee nei keda kome bo tantu. Oke diferensia entre degcoin ke bitcoin? Bon. Manera Edger a splika kaba si e bitcoin nan ta trade kuné, e ta keda fluktua. Dus e no ta stabil. Dus no tin un balor, laga nos bisa ta 8000 dòler e bitcoin ta, asina e ta keda. E ta keda subi ba. E Dagcoin. No bai riba e dek. Kiko ta pone subi ba? E tradementu? E trading, si. Depende kuantu hende trade of no trade. I si, i mas instanshanan grandi manera bankonan eigenlijk mes ta kumprando mas tantu posibel pa nan stack nan bitcoin. Anto despues ora ku bitcoin subi bai haltu anto ku introdusí na e pueblo e ora ku ta laat kaba ku ta p'esei nos ta ei pa avisá pa tuma lugá den e partisipá den e e cryptocurrency mas pronto posibel pa bo por probechá. Di e momento aki. Di e momento aki. So si banco, ora, banco stack tur. Si, paso mayoria banco ta bezig ta bai virtual, ta ta set up nan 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 structura pa nan adapta na e e e e crypto. Si. Pero door cu nan no a nan no tabata interesa den beginning, anto nan a gooi met der petter mee, anto awoki cu mayoria compania cu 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 paisnan a cuminsa adapte pasobra Venezuela no por paga pa su zeta ku su sèn fiat pasobra Merka a strob'é blòkia su kuentanan, anto awor ke buskando manera di paga ku bitcoin ku yu hende por strob'é. M'a komprendé bo. M'a komprendé bo kon kon leu e ta bai. Ok, awor di bin bèk riba e dagcoin tur, e dagcoin. E dagcoin ta un coins ku manera nos a splika na komienso ta depende di kuantu hende tin, anto einan e balor ta keda subi. Ok. El a kuminsá ku. Djes, no, kuater eurocent, awor aki nos ta na 44. Oh. Si. Anto mas hende bia seka, mas Mas e ta keda subi. Ta Dus ku p'esei e ta kada subi 10.000. gradualmente. Pero bo sa ta, bo sa ta den trade kuné. No, No. ainda no. Ke ta kon Pasobra krese so ke awor ki e e ta draai den e plataforma ku e hendenan ku ta mará na e kompania aki. Ok. Pero Den futuro, segun ku ne yega na un ekis kantidat di hende, anto e ora nan a bai bot'é riba merkado, anto e ora e coin aki no ta bai fluktua hopi, paso ya e tin un respaldo di un òf dos miyon hende kaba. M'a komprendé bo. E ta bira mas fuerte. E bira mas fuerte. Eigenlijk ta ta dòbel e lo bai subi, paso e ora tur hende ke kumpra, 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 kaminda ku esunnan den e kompania aki a probechá di hañ'é na 44 sèn awoki. Ojalá ku nan hasi bon oportunidat. Feliciano manda e resibo despues. Feliciano, Feliciano. Abo tin pregunta? Bo a komprendé si? Kon e ta funshoná? Sí? Ok. Dus. E no tin e riesgo manera antes nan ta bisa ku hende nan a krea un sistema di piramid entonces bo ta bo ta basha den otro. E kos no ta existi. Pasobra ta sinti ey for. Korekto, korekto. No, pasobra kiko a pasa tur instansha ku kompanianan eigenlijk a kai den un struktura di piramid, no? Si. Pasobra si nos mira un por ehèmpel Feliciano ta e doño di e radio aki ta e pará na kabes. Si. Anto tin Su e trahadónan, despues tin esunnan ku a lokutá, ku numero op eseinan. Ke men den tur struktura tin un struktura di piramid. Hasta den shelu. Mi ke sa ku si pasó. Nos oye na lia. Oye na lia. Hey, Nòchi, kon ta? Oye na lia. Bon tardi, kon ta? Bon tardi. Julius, bo programa Gampion. Si. Ta bisa ei semper mester klabá na radio pasobra awor ki tin hende pa hasi nos sabí tambe. E programa ta hopi bon, m'a gos'é. Mi ta interesá pa sa kon pa bin den kontakto ku e meneer ku e jufrou ei. Pa asina. Papia di ki ba duro dus. Mi di mi ta interesá pa sa kon pa bin den kontakto ku nan òf ku ta telefonis òf ta personal na tin un lugá ku por pasa ku nan. So mi ta interesá pa sigui kana den. Ok. Si. Bo, e ora ei, bo, bo ta skucha ora na radio aki? Mi skucha na radio. Ok. E ta pidi sea ta un lugar di ku bai òf telefòn, aki aki rato bo ta duna en general. Si. Dus ora ku nos ta papia awor bèrdat, tur tur struktura de fakto bèrdat di organisashon ta banko tambe. Si, si. Ok. Pero aki di kuenta tin wena na kabes. Den sentido. Di depende di coin. Ok. Paso atrobe tin mas ku 2000 coins. Ok. Despues ku bitcoin a nase. No kontest'é, laga e wak e radio promé. Oye bo ta liña. Bon tardi nochi, Bete Bel di Hulanda. Dal bai. Berdad, e kos aki parse un piramid. Mi sa ku e manera ei e sakatochi ku a mata ei ta un grupo di hende deskonosí nan ta. Sí. Anto Merka. No ta atende ku Bitcoin. Bo sa di konochi? Dor ke ta digital tin hopi labamenti plaka den dje. Anto aki riba nan tin seis di e ATM, pasobra a ti gusta hasi huiswerk, tin na Schiphol. Pero tog bo mester paga e sinku euro di e e fluta bai ariba bin abou, fluta bai ariba bin abou. Awor no, nos ta bai propagá e kos ei, nos a hasié un workshop na Boneiru. Awor nos kada hende mester tin, laga nos bisa, e ta bon pa hon. Ami ta haña e ta bon pa hon. Paso na China e kos ei ta di bèrdat manera manera e papia. Pero aki banda nan e ta bira hopi difísil i na Boneiru tambe hopi difísil. Awor e no konosé Toshi Sakamote. Awor patras di e grupo aki ken e ta na kabes ku kaminda ora ku Ladronisia bini paso awor e me manda un kos pa Feliciano. Kuantu oplichterij tin di e bitcoin di riba Hulanda aki na nan kaminda ku John de Mol nan kaba e gana un kaso. Tabata tin e koi na opgelicht kaminda un punto shete miyon. Bo por pidi Feliciano e me mand'e wor ei. Paso wak nos ta kana ta propaganda masha hopi kos mes. Brua. E boneriano un tiki mas ku e ta pa ami. Meneer Despensa ku henter bo propaganda, pero mi ta haña nos mester hasi nos huiswerk un tiki mas mihó pa nos no bai brua e pober boneriano pober kaba doi supermarketnan dor di dolarisashon na nivel di henter den bankonan tur a baha bira ménos, anto nos ta hinka koe loko den nos kabes. Mion kos kiko nos hasi? Hasi e investigashon un tiki mas mion pa e no kai den otro manera ora bo buta e dobbelsteen asina e kai manera piramid, tur hende perde nan plaka mekor ku John de Mol nan milionario riba Hulanda aki. Un danki, tur kos bon i éksito. Un otro zonido. Kon boso ta reakshoná? Sí, no, hopi bon. Esei eigenlijk ami ta kere ta net kontrario di no brua e hende pero di no duna mas informashon posibel pa abo por hasi uso di dje na e manera korekto. Pero meneer ta bisa por por licht op? Sí, paso den e sentido no wak atrobe ku sèn tambe nan licht bo op. Sí, mi ta komprende. Si bo warda bo sèn, laga nos bisa robes òf bo kana parti bo kode òf habri bo telefòn òf habri bo kòmpiuter unda ku ta anto subi bo akountnan, hackersnan a sinta wak pa nan por drenta penetrá den bo. Mi a komprende bo. Anto si bo no safe bo mes ta, laga nos bisa, adelantá riba teknologia pasobra bo por kue e cryptocurrency aki, kit'é fe riba e red ku ta e blockchain, e netwerk kompleto, pon'é riba algu ku nan a yama un ledger, kaminda ku bo tin un usb stick, anto e usb stick aki bo por hinka e crypto ei den dje, pon'é den un kluis kaminda ku nochi so sa unda e koi ta, anto aki sinku aña ku nochi ke habiele, nochi habiele, anto e sèn a subi na ekis kantidat di sèn. Oye, di bo liña. Tokante di bitcoin, e E ta un sistema apolítiko i den nos sistema polítiko nos sa ku ta gobièrnunan ta hendenan ku ta warda e e valuta den bo pais i ku ta e balut e valuta tin un loke nan ta yama un belevingswaarde. Awor ki bitcoin ta solamente pa kambia i troka kos i ken unda e e kontrol ta ken ta kontrol'é tin banko sentral di bitcoin Tin of ta solamente e comunidad ta cu ta cu ta buta sèn ta cambi'é. Anto ta ken e ken ta e meneer cu a bini e cos ei cu ta Satoshi Nakamoto ta ken e ta? Si e core si e core bai ke sèn nan no por nan no por persiguié. E cos aki ta bai bira mescos na diesnuebe bintinuebe caminda den un crisis caminda cu banconan a saca sèn cu no tin sèn. i na 2008 ku henter e krisis. Pues mi ta kere ku henter e asuntu di Bitcoin di ki ta un un kos fantasma. Danki. Si, ta dor di no tin konosementu, anto bo ta haña e remarkenan aki. Pasobra ku si bo tin konosementu, anto bo sa ègt di kiko e materia ta komi bebe, anto bo ta Loop mee kuné pasobra e ta hopi benefisioso, laga nos bisa pa esun ku si sa kiko ta bezig kuné. Pero ta bon pa kontestá e pregunta, pasobra te esei m'a kuminsá kuné tambe. E meneer òf e organisashon ku a lant'é nos no sa ken e ta. Korekto. Oke. Pero e ta bisa un pida mas. E meneer ei tambe lo ta gana sèn òf e organisashon ei tambe ta gana sèn ku esaki. El a bisa ku e meneer por kore bai kuné, e organisashon por kore bai ku bisèk. Por kore bai ku bisèk? No. Ke men den e kaso di Bitcoin, bo no por kore bai ku ne sèn pasobra ta atrobe manera mi a bisa el a wòrdu created di na 21 miyon Bitcoin so. Awor tin un verschil entre di Bitcoin anto ku ne kompania ku nos a promote ku ta Success Factory ku si tin un doño, ku si tin su statutonan, ku si ta mará na leynan. Mi por pone bo responsabel. Sí, pasobra pasobra e kompania a respaldá, e kompania tin su statutonan, e kompania ta establesé na Estonia. Anto eigenlijk si nos mira Estonia ta wòrdu yamá komo e e Silicon Valley di Europa. Kaminda ku ta nan a bin promé ku e votashon virtual, kaminda ku bo no bo ta saka bo ID i vota unda ku bo bai rònt mundu. Awor nos tin e paisnan aki kaminda ku tin teknologianan avansá ta tuma lugá. Pero si nos keda ku ne mente blòkiá, atrobe si e hende no habri, si e hende no ke no ke loop mee ku tempu i ku informashon, ya, loke ku eigenlijk loke ku mi por bisa ta. Bo por bisa tambe onbekend maakt onbemind. Dor ku bo konosé bo ta bo ta bras'é mesora. Sí, pero mi por bisa asina aki, ami no tin ku trata na konvensé bo, ni nochi tampoko no tin ku trata na konvensé ami. Loke ku lo ta bai pasa ku e merkado mes ta bai demostrá esei. Anto ta úniko kos ku ami por hasi pa yuda. I ei bo bisa jammer si bo hasi esei tal. Ya, ya. Mi hasi. Bo si bo a komprendé. Nos tin último yamada. Oyente bo ta último yamada. Oyente Bon tardi nochi, bon tardi Edje ku juffrouw ku ta presente einan. Mi ker a puntra pa awe fecha ku nos ta den aki, un bitcoin Cuanto e ta representa na dollar americano y of euro? Kiko tin balor e tin awe dia? 8000, 8700 bo por bisa. Pa un bitcoin Pa un completo. bitcoin, si. Si, ok, anto ami por cumpra un miljoen si di dje. Si. No, te gusta 0.8 Si, si nochi bo cumpra, e saca e 8000 ei den un tiro, anto cumpra un bitcoin, pero si nochi Tin e un e 8000 i pico dollar ei pa cumpra un bitcoin, mi lo conseha anochi cumpr'e awoki, anto si e subi aki cinco aña yega 100.000 dollar, nochi tin un ganashi ban pone di. 92.000. Corecto. Anto. E riesgo ke por bira abou ta tei natural. E riesgo tei tambe, sowieso tei, logico. Pero. Dor ku e ta bai bira skars, pasobra mi a bisa kada kuater aña e wòrdu partí na mitá e ganashi di hendenan ku mainte. Ke men e ta bai bira un produkto ku ta bai bira hopi skars. I skars ta subi preis. Mi sa ku nochi a ban pone laat nos bisa por ehèmpel tin mas ku 21 miyon miyonario na mundu. Mi ta mi ta kalkulá ku tin mas ku 21 miyon. Si kada un di e miyonarionan ei a kumpra un bitcoin ward'é. Awor ki bitcoin lo tabata na 500 miyon ban pone. Ma komprende. Pero nan no tin interes den dje paso atrobe konosementu. Ma komprende. Awor kon fasil ta pa nochi bai ku 30 kilo di oro di Boneiru bai Merka? Nochi por hasi esei? No. Awor kon por ta posibel ku nochi por yena un maleta di saku un ku sèn ku 50 mil dòler bai Merka kuné tambe? Lo mi por, mi sa ku mi ta drenta kuné si. Tampoko. Tampoko. Pero si mi por pasa ku mi ku mi telefòn ku shen mil dòler òf doshen òf mei miyon òf un miyon òf dies miyon, unda ku mi ke rònt Anto mundu. tin pregunta o e resi e No, resipiente pasobra ken sa ku nochi tin e koi den nochi su telefòn òf si resipiente òf mester no. bai bisa No, di unda e sèpi. unda bo tin bai, no. Pero si ku bo tin, laga nos bisa negoshi. Anto e ora bo ta registrá e negoshi, anto abo tin ku sòrg di paga bo belasting ora bo drenta ku ne plaka ei riba bo pais òf so pa bo por kontribuí ku bo lugá. M'a komprendé. Ok, duidelijk. Number i unda nan por haña bo sa. Nos te kaba. Ok, number di telefòn ta shete, sorry, tres bia shete, sero tres kuater kuater. Ta mi number, Juleika. Di Edger ta tres bia shete, nuebe Tres bia shete atrobe. Sí. Anto nos ta available, manera el a bisa 24. Boso tin un sitio si kaminda boso ta ricibi hende? Sí, officieel ainda no. No. 30 november nos lo hañ'e. Nos tin dos lugar dependiente. Boso ta pendiente. Sí. Pa nos sabi, nos. Pero tur esten por pasa cerca Edger na Edge Arts Aki Design. na Sí. dilanti e lugar, sí, ok. Sí. Ok. Rumannan, danki. Mi ta spera kisas di aki tres siman un luna mi por trese boso ku a komprondé bon. Pero mi tuma mas informashon si boso. Danki. Danki pa e invitashon. I éksito ku boso negoshi. Danki. Danki. Shownan te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.